Nah itu. Nah tarik dong, jangan takut kau. Masuk, dorong. Ah tuh, baru pin aku. Kau ambil duit berapa? 2 juta. Nggak ada sini kan transaksi lainnya. Transaksi lainnya tuh. Nih. Oh, iya. Ya, pencet. Ini. Ya. Nah, Pak, berapa tuh? Udah. 1.000 tuh, tak 1 juta tuh. Kayak mana kau nih? 1.000 tambah mau yang 3 kali. Lagi 1. Ya Allah, memang emosi aku. Coba cek lu, betul. Tuh 2 3, betul. Benar. Pencet benar. Mana duitnya nih? Pencet benar. Emosi aku jadi ya. Ah, dah. Nah, tunggu uangnya keluar dulu. Tunggu. Tuh ambil. ATM dulu, ATM-nya ambil dulu, tiket ambil. Tarik. Nah, bagus. Langsung ambil duitnya. Tuh cepat nanti masuk lagi dia, yuk. Bagus. Jangan lupa ditekan like dan subscribe dan loncengnya diaktifkan. Terima kasih. Oke.